Una welcome on top the night show. Welcome back on top the night show. In case you just dey join us, me and Easy Beat na we dey for inside studio. Katim no dey around. She go come back for the next 2 weeks. But anyway, as we don dey inside the last story now, I go give una before we enter the topic of today. We dey complain before say our traffic, wetin dey call our traffic people for Lagos for here? Traffic warder. No. Road safety. No be those people. LASTMA, we dey complain say our LASTMA people say they dey harass people anyhow. Say they do anyhow. Say they go jump enter inside your car. But my brother, my brother, the LASTMA wey dey for inside the Congo, they make our own LASTMA for Lagos here. They very, very good. As in our own LASTMA for Lagos here, they very, very wonderful. I beg, I don't know whether I get the picture of that LASTMA. See their own. See the guy, see the okada. See that one wey sit down for the front, on top of okada. Now see one dey for the side, one climb on top the motor. See this one dey try. I don't know whether he dey try. Wetin dey drag from this side of the motor? We will die here. Yeah? Na competition dem dey do. He say we will die here. Okay, e be like say they do competition. Make dem know maybe for Africa, the country wey be say their own LASTMA go win. The ginger pass. Go ginger pass. But for this one now, if na competition, if you ask me who I go vote for, na Congo. I go vote for, because our own LASTMA no dey stand for the front of okada. No, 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 we no dey stand for okada. Our own never reach like that. We are too LASTMA. In fact, for this Lagos now, you go see everybody get uniform. LASTMA get, which color be LASTMA? Hello, good evening. Who dey on the line? Na Joe dey talk. Are you with me? I am with you, Oga Joe. How is you? Ah, bless God, brother. How is your ministry? Concerning Oyibo wey dey carry talk and pussy. My brother. This one, na the thing wey happen to me. I don stay there like 4 years. You don stay there like 4 years? Yeah. So when I for New Delhi now, I go Shoprite for shopping mall for there for Naga. Forget for Ebe. So I go see one, so I go see one fine Indian woman. Carry one bottle. Hello? Your phone line dey do epilepsy. Yeah, make I come back now. Ngwa, call us back, oh? So that we go hear your own gist wey you go talk about the matter. Now, wetin I been dey talk? Charity from Delta. Ah, all these people, rapture no carry them. Rapture never carry them. Yes. Charity, rapture never carry you. Rapture never carry me, Oga Nedu. Why? Are you a sinner? I no be sinner. So why you never go? I no be sinner, Oga Nedu. You just say when I dey try to get una, I no dey get una. Yeah. Today I just dey very happy. Oh. To get una. We're happy for you. Are you with me? I am with you, my sister in the Lord. We are with you. Oga Easy Beat. Yeah, good evening, ma'am. DJ of the living and the dead. Charity, thank you. Thank you, God. You will make heaven. I go make heaven, oh. At least third batch. You go follow the third batch because first and second batch. No, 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 no. I don marry. I don marry. I go make no. Ah, whether you marry or you no marry, e no matter. Person wey marry still dey go hellfire. Nne m ọma. I no go go hellfire. No worry, you no go go hellfire. I'll personally make sure you go to heaven. Amen. Thank you. I want to take care. Good night. Thank you, Charity. Now, wetin? Wetin? Na me call you. Wait, wait, wait. When be the last time I call you DJ of the living and the dead? Shebi, when she call her, why you dey happy? No, na me call her. E just be like say they just call your name for Book of Life. Anyway, from Kaduna, good evening. Yeah, good evening, sir. Mr. Nedu. Henry, are you with me? Yeah, I'm over to you, Mr. Nedu. Thank you. You are in the spirit. Ngwane, how is you? How is the ministry? The ministry is moving to the permanent site. Rapture never carry you? Oh, but this kind thing una dey talk, e dey fear me o. Rapture no dey o. Oh, rapture never happen. E never happen. Are you sure? I stand that gidigba for here. Wetin make you feel say you go go heaven? Eh? Wetin make you feel say you go go heaven? Me like this? Eh. Ah, the grace is sufficient. Na so, na so. Amen. Man of God, preach it. Eh? I dey hear you. You know what you go? I go personally make sure say you go heaven. Anybody wey call me this night will make heaven. I promise you. Amen. You will make it. Not be by saying amen. No just promise, you know, you go dey pray for us. You will make. I tell you, say anybody wey call this night, you go make heaven. You go make heaven. Don't worry. Charity don call. Joe don call. You too, you go make heaven. Oya, I dey hear you. Talk, tell me wetin you wan talk. Okay. I just like una program. Oh, thanks you a lot. What? Thank you. Oya, good night now. Onodugo, good evening. Good evening, Nedu. Hey, Onodugo. Hey. Rapture never happen. Hey. Rapture never carry you. No, how you go carry me? Oh, you know. No, you no go carry me o. Oh, you no dey go. You no wan go heaven. Huh? You no wan go heaven. Hello? Ah, e line dey break. Onodugo. No, I go go heaven, but no be say na rapture go carry me. Oh, how you wan come take go? Hello? You go enter transport? Hello, Onodugo, call us back. Your line dey delay or your TV dey loud. No, e no dey loud o. E no dey loud. But because the thing dey delay. Onodugo, I dey hear you, biko. Wetin you get to talk to us this evening? Hello? E dey change. E dey change. E dey. Onodugo, biko, call us back. Bye bye. Call us back, biko. Now, for the main topic of this evening, the main topic of this evening, very, very simple. Very, very simple. Now, this man don marry. Married man. He don marry for like 3, 5 years, 3 to 5 years. I say 3 to 5, 3 to 4 years. Now the man don marry. Contractor, he just dey there. Once in a while, he go get contract. Once in a while, he no go get contract. Then one day, and this man dey very, very faithful to him wife. Then, unfortunately, unfortunate, something just happen. Pra! Now the guy wipe one girl. As he wipe the girl, things begin happen. Those wey never call am before for contract begin call am say, "Come o, come take this contract o." The guy begin hammer anyhow, piecelessly, because of that girl. Now person come, somebody come tell am talk say, "All this wey dey happen, say e get one girl wey you dey with, say na that girl na im be the good luck wey dey on top your head." Now the question wey we wan ask una wey dey there be say, as this man don marry now, wey get wife for house, this girl wey im minister to come give am good luck, contract come dey come. The question wey I wan ask una be say, make the man continue dey wipe the babe, or make he leave the babe, make the babe. Emmanuel, good evening. Emmanuel from Bayelsa. Hello? Emmanuel. Emmanuel never, E M M A. Emma? Emma, you will not, make I know say you not make heaven. Anyway, Confidence. I have confidence in you. Oh, how is you, Confidence? How is fine, though? How is the ministry going? The ministry is moving to Camp Mowe. We are moving to Mowe now. Now hold on, go hold on there. Are you with me? I am with you, my sister in the Lord. Rapture never carry you. You never carry me. Remain small. I never go omugwo. So hold on. You know, when I go omugwo finish, rapture will come. Ah, you no make I see my grandchildren. Oh, make you see your grandchildren first. After omugwo, then rapture fit happen. Now you are talking. Now, okay, how you dey now? Fine, oh, good evening, Confidence. How things now? Fine, oh, we dey very fine. How is the ministry? Yeah, we dey go Camp Mowe. Camp now, Mowe. No, no, I no go the Mowe. Na helicopter we dey use go Mowe. Helicopter. We no dey enter, we no dey drive. Na helicopter we dey use go Mowe. Eh, okay now. Confidence, this question wey I ask, if this topic we dey discuss, you go fit give me your own answer on top am. Hey, your TV dey too loud, sister in the Lord. Are you sure you will make heaven? Which of the question? Your question too much. Ngwa, choose one wey you wan answer. You know say obodo oyibo people, their life get as e be. Na dem don spoil this world. So make they, after animal, they go dey marry sand. After animal, na sand be the next thing they go marry. You know, in fact, they will not make heaven. What? They will not go make heaven? They no go make heaven. But Pope na oyibo now. Pope na oyibo. Pope no be oyibo. They no go make heaven. Leave that thing. Leave that thing. Judge, Judge serious dey talk say e no go make heaven. Anyway, Onodugo, good evening. Nedu, wait, you know, make line now. Na mụ nọkwa, mụ dịkwa ka ndị karịchika. Ndị karịchika, ọ gị na ha yiri gị. Mba, kwa bụ ọkwa mụ, I don't know where they are. Karịchika, karịchika, queen of the jungle. All those are not karịchika, na dem dey hold the line. Anyway, Onodugo, we dey hear you. Good evening, sir. I say, how come be only you and Izzy today? Katim, Katim no dey, she travel. He will come this year, abi? She dey come back. She dey come back next week. She go come back next week. No worry, she go come back next week. Ị na-anụ ihe m na-ekwu? Ana m anụ ife ị na-ekwu, ọnọdụ ga dey hear you. That LASTMA. I like our LASTMA o. Our LASTMA still good, abi? E still good o. See how these people dey jump inside motor like monkey. Now, Onodugo, make I ask you this question wey we say we dey talk as our topic. One man wey don marry for like 4 years, eh? Na contractor him be. Jobs no dey too come. And him dey very, very faithful to him wife. All of a sudden, mistake come happen. He come sleep with one girl. As he sleep with that girl, contract begin come left, right, and center. Now, the question wey we dey ask, if na you be the man, you go continue dey sleep with the babe so that more contract go dey come, abi you go waka comot? If I dey sleep with the babe, the contract go dey come. Yes, because she get good luck. I go dey continue, make the contract dey come. Now you are the woman. You will continue so that the ministry can move to Mowe. Without it, nowhere. Your wife wey come dey house, nko? Make e dey there now. Hey, Onodugo, your wife dey hear this thing o. E dey hear. All right, Onodugo, good evening, good night, Ibuko. Thank you very much. Obinna from Warri, good evening. Nedu, how are you? My brother, we dey. Are you with me? I am with you, Nedu. Rapture never carry you. Okay, well, if na me o, Nedu. Yes. I go continue make the permanent site dey go on, dey go on. Your wife, nko? My wife go understand now. She go, so na your wife be the bad luck now. So long the ministry go dey move on. She go understand. My wife will be collecting the lion share now. I am with you, my sister in the Lord. My wife dey here when I dey talk to you now. Make I talk to your wife. Ah, hold on. Madam. Hello, Nedu, are you with me? My sister in the Lord, I am with you. You hear wetin your guy answer now, abi? I hear am now. You go support am? Ah, I go support am one time, mo dey collect am. I clap for you, madam. We clap for you. Oh, yes, o. Bonnie and Clyde. Easy Beat. Hello, good evening. What's up, Easy Beat? We dey fine o. Good evening. We dey hear. You like Easy Beat? Sister in the Lord, you like Easy Beat? You say? You like Easy Beat? Him get good luck o. Ah, no na. Him get good luck. He get good luck o. Easy Beat na my padi. Yeah. He get good luck o. He get good luck, abi? He get good luck, madam. Give your husband the phone, make I ask him this question. Obinna. You get this our Kasim. Kasim travel. Hey, my regards to Kasim o. We dey miss am o. Yeah, she go. Yeah, thank you very much. All right, bye bye, one day. Ngwanu, bye bye, my brother in the Lord. God. You see am now. You see am now. But she notice say the woman think am small. She think am small. But wait, true true. If the woman meet you, wetin you go do? You no dey ask me all this kind of question. You know say you get good luck. They do. No, you know say, from Ekiti, good evening. Hello, from Ekiti. Yeah. Sister in the Lord, are you with me? This is not sister. Okay. Hey, so, anyway. Brother in the Lord. Yes, sir. Are you with me? I'm with you. Rapture never carry you? No, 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 no. Ah, you're a sinner. You too. Welcome to the business. Easy Beat, well done. Yeah, good evening. You are doing a good job. Thank you very much. Thank you, thank you very much. Wetin be that your question again? About the man wey be say don marry, dey very, very faithful to him wife. Na contractor him be. He come sleep with one girl mistakenly. Contract begin come left, right, and center. If na you be the man wey don marry, you go continue to sleep with the girl for more good luck? Ah, I don marry. I will not even sleep with another woman. So let the contract will come because my wife know how to pray very well. I know she will pray and the contract will come. I know. Igwe, I know say your wife no dey pray o. I understand. I know say your wife dey pray. But the question wey I dey ask you now be say, Okay, if I do the mistake, the contract come full everywhere. I will keep on sleeping now. You no go sleep again. I will sleep again. Make the money come. Ah! See this guy don change man, sharp sharp. But Nedu, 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 I get question for you. You say wetin? I get question for you. I dey hear you. Please, wetin happen on Thursday when we dey watch and somebody just come and some people just come, him, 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 and the program just end there. No worry, na play. Na play, na play. Ah, okay. We plan am, we plan am. No worry, na plan, we plan am. Okay. No, no worry. Plenty people don ask me the same question on top Twitter, on top Instagram. No worry, na plan, we plan am. Okay. Ah, we are afraid, though. No worry. Kesolo na mumu, you know, e can't do more than that. Never talk truth now. They talk say na play, na play. Shebi, Tonto Dikeh dey come. No, you see, actually, anyway, you go now. No, talk, talk, don't worry. I wan hear. Kesolo no fit do anything. He can't do more than a dead rat. He don dey look for trouble. Nedu, we don know. Bye bye. You go don run. Anyway, our phone numbers dey on top of TV. Make you begin dey call us. The question we dey ask this evening, na say, anyway, make I take the call first of all from Kaduna. Good evening. Good evening. Elsie, how is you? I am very, very fine. Are you with me? Yeah, yeah, yeah. I'm with you. Why rapture never carry you? No, I go carry you first now, then I go follow. Which list you dey? Elsie. I say, e go carry you first now before e carry me. Before e, ngwanu. Now, Elsie, this thing wey we dey discuss. If na you, wetin you go advise? I go gree now. I go gree make you do am. Provided we just carry on. If na your husband, if na your husband wipe the babe mistakenly, contract begin flow everywhere. You go gree make your husband continue so that more, more contract go dey come? Yes, now. I go gree make e continue. But that is a sin. No, no be sin at all o. Provided something dey come in now. Hey, Elsie, thank you. Okay, Isaac, how are you? Fine, good evening. Oh, Bema wo. Hey, Wesley. Okay, here we are. Oh, here we are. Bro, good evening. Who dey on the line? Hello, Miracle from Jos. Yeah, good evening, Oga Nedu. Are you with me? I'm with you. I'm in the spirit with you, Oga Nedu. Hallelujah, somebody. Amen. Why rapture never carry you? Nah, Oga Nedu, even though me sometimes if I see wetin dey happen, I dey afraid o. My brother. Now, this question we dey discuss, if na you wey don marry, you don marry? I never marry. But if you don marry, this kind thing happen, you get that contract because of say you sleep with girl, you go continue dey do am? No, I no go continue dey do am because na cheating. If I do am, na e be say I don cheat on my wife, and it's not good for somebody to dey cheat on your wife. Miracle. Miracle, which church you dey go? So as you do am once, e favour you. So you no suppose dey do am because if you dey do am, another thing go fit come out. Something wey be bad thing go fit come out from that. Maybe pregnancy, and e go come begin get complicating issues. So e good say as you do am once, e favour you, make you just leave am, continue your contract with your wife, you see. If the contract no come dey come again, nko? Ah, but Nedu. If the contract no come dey come, maybe you fit give am another chance. Why now? You need to know wetin I dey do. Miracle, thank you. Miracle, why now? You think I don't know wetin I dey do? I know they support the guy, bitch. He say go give am another chance. Miracle, why now? My brother, leave that thing. Wetin wives don support, the money, bring it. It's not a sin. As long as money is entry, it's not a sin. Anyway, more gbas, more chicken break for you. When we come back, we'll continue with the next show. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.